Ultimo adiós, adiós patria adorada, Rion del Sol querida, perla del mar de Oriente, nuestro perdido Edén. A darte voy alegre la triste mucha vida, y fuera más brillante, más fresca, más florida. También por ti la diera por tu bien, en campos de batalla, luchando con delirio. Otros te dan sus vidas sin dudas, sin pesar, el sitio nada importa. Si ves laurel o lirio, cadalso o campo abierto, combate o cruel martirio, lo mismo es el piden, la patria y el hogar. Yo muero cuando vi que el cielo se colora y al fin anuncia el de atrás lobrigo capos. Si grana necesitas para tiñer tu aurora, vierte la sangre mía, y ramela en buen hura, y dorela un reflejo de su naciente luz. Mis sueños cuando apenas muchacho adolescente, mis sueños cuando joven y lleno de vigor, fueron el verte ya lluvia del mar de oriente, cicos los negros hinchos, alta la terza frente, sin ceños, sin arrugas, sin manchas.